Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor Police Station keparlo Kengchingthang adolong keselam ponbomlo. Monit atum kedam kevang tovar jongsi mesen kave lapen dolong kave helo kesung nailo. Lasonsi Kengchingthang adolong kave ajok rat atum kesung kephonang. Lasonsi local MAC, Forest Board Chairman Richard Tokbi Upper Rengsali arat kesung mathaponsi amethang jongjong akhi adat pensi Kengchingthang adolong selam ponbomlo. Non election aphrang phrang patang ponji pusi birta ridunlo. Lapen lapu havar arat atum pen kaningje pon ke nelitum aphan labangso adolong nangkeselam pi apot nelitum ke ning arong phit anlo pusi ningje pon. Lapen non kevangji MAC kejui ahut ta alangliphansi cherap chepudun pu ta ningje pon. Kohora pen Rishan Ingti, report, K News. To, play lo ma. To, akehai la nanglitum labangso dolong kehingno dak pen ajok ko-an sunglo kehingno ko? Oh, la kehingno dak ahut kesung thu ke, oh, pirthe adang kesung nelo bon pusi arlong chu sora havar abang nelitum la ina kechongdat atum an asunglo lapen rongsi an asunglo. Non abang ke tang pu dokdok lo jo, lasi nelitum ta Richard Tokbi akehai aphan kaita pareng sap nang pusi nelitum kaike-ta choro lo. La nelitum school student atum an ta pini abang ke ning arong lo, tang rang rang lo jo, lasi nelitum abang ke anso non nelitum neli duty le nai, 8:30 apor sitame jo. Non apor thek pen tame dak neli ning arong ong si nangtum along chetong lo, ning arong pik lo. Tangte la, mo pen nangli pulo la dolong nangkim election aphrang phrang nangpatangdet pu pusi akehai Richard Tokbi chechak lo. Chechak lo. Lapen chechakdet pen ako patangdet le pune nanglitum lapu arlong chu arong arat ke alangliphan kopilo ante ke, kerapdunji? Oh, nelitum abang ke la vote ipak pen sa anuttin la nelitum Upper Rengsali a-PCC abang ke nelitum ningkan kethom phli pachok po la non duhu abang ansose nelitum abang si la Upper Rengsali PCC pen abang ke first padamji aphansi nelitum ahin pen la nelitum la NRA kechongdat ahin lapen la nelitum angton youth atum lapen ke rong aso te aphan nelitum thanlaplo, first padamji aphansi labangso dolong la election hiri election nangli aphrang jongsi patang thekser alangliphan ke choro ateng pen lapu nelitum abang ke first division keponji aphansi nelitum abang ke choningri lo lapen ke alangliphan ke kaita tovar cholanglo. Tovar cholanglo. Tangte labangso ali kachelat ke rong an arat lo nangli lo? Ladak abang ke nelitum la rong 11 lo. Rong 11. La dolong patangdet alangli pidong klem ne. La tovar pa-ikji aphan ke klemji pusi pubomlo. Labangsi la first abang dolong nangpatang pen nelitum pini pen abang ning arong phro lo. La tovar la so dak keklem klemkle abang alangli sar si chinilo. Laso dolong nangkim pen ajok nanglitum te havar arat atum nangli ning karong ong ke chipu thekthedetlo ma, ma kopu? Lasonsi mathalo, la non muthote la non hopta no hithi rui nang bong la election aphrang patang pida asonte nelitum rat thu ke pirthe abang ke non isek thu ke kachehok ong, ajo lo ma, nalo lo ma pu ajoksi nelitum abang ke ekdom kachehok ong thu ke do thai dalo. Do thai dalo. Te nangli men chethanji ma? Oh, neli men ke Narson Teron, neli hem abang ke hiri dak Upper Rengsali Bura Teron arong. Te non nangli kedam-i konat iklo? Non neli dak NRL alongsi non ko chongdat bom. Lasi non abang ke nangtum ning arong ong, nangtum vang aphan nangtum aphan kardom pajir tekanglo. Lasi nelitum la arlong chuhu mate pu Upper Rengsali arat abang ke nelitum abang ke kaita anerlo ver atengsi ning arong verlo. Ning arong verlo dik kalang. Te nangtum osomar school dun kevang ko-an siksak lo te la dolong hingno dak? Pini There niphai 10 arni Bokolia Kongjuk Lekthe arong along ingdeng throk Singnar Pator Chingrum Amei padopon. Labangso amei along meiphu Biren Singnar lapen kongchunbang Bapuram Singnar atum pen mei chariponsi Nijang lapen Nihang Karbi Anglong pen ongdung Singnar Pator atum chetong pen ning arong chipipon. Lapen Singnar Pator ko-an do mate chingrum pensi aningkanvang ta lapuson achingrum amei padover nang pusi mei along chethanpon. Diphu pen Ram Teron report, PK News. Lahai kachechiniji aphan, nelitum ahem isi arit isi, konatsi kedo ma, konatsi kethak ma, lahai keduk ave kachepachiniji aphansi nelitum labangso amei abang pado. Accha, ante la nangtum pini laso kachingrum amei along ke la Bokolia area aphan chot ma mate la whole Karbi Anglong la kadokave East West pangrumpet pen lapusonsi kechopha lapuson ma nangtum la? Nelitum Ke nelitum ke la Bokolia mate Volongkom Aji aphan chot le nelitum kamatha ke jo. Nelitum ke la Nihang Nijang la longri hini, Karbi Anglong arlo la district hini alongri arlo aphan nelitum la Singnar Pator akhei aphan nelitum pangrumpetji aphansi nelitum ke bor-ilo. Tame nelitum along bidi suru pen chenglo, jakong pen chenglo. Lahai kaduri ajoine si nelitum abang pangdang pon thekthedetlo. Lasi nelitum kachesik abang ke Karbi Anglong arlo la Singnar Pator kedo-an abang ke pangrumpet pen, chingki chethan pen, isi nelitum ahem isi, nelitum akhei, nelitum anokhum chepachini aji aphansi nelitum bor-ilo. Accha, ante la non malom la social media ba la Facebook along la theklong long. Ajahak atum pulo Singnar atum si ahok, ajahak atum abang pulo Senar atum si ahok. Laso alam abang nangtum asap subak than-ikji ma? Oh, laso alam abang ahok lo. Singnar pen Senar ke isivet lo. Nelitum Mentu pen lo nangchepthek mentu pen lo. Lasi is mate ilitum lapu Nihang atum, Singnar atum abang ke, Senar atum abang ke Singnar chipulo. West along kedo mate Nijang ke Karbi Anglong arlo kedo Singnar atum ba Senar atum abang ke Senar si chipulo. Chinthong havar punoi, Rongkhang havar punoi, Amri havar punoi, atum ke Senar si pulo. Ta Singnar pen Senar ke akaprek thangta avelo. Singnar ta Senar lo, Senar ta Singnar lo. Kamanghu nangji. Kamanghu nangji thangta avelo. Ta kacheprek ke komantu tong kacheprek ne neli ke non obi kimi neli arta ta jumhek la. Labang neli chinine. Sitame nelitum isivet lo, neli pini labangso nanglitum. Kachingrum amei la nangtum kopisi kachingrum nangkok ma, laso alam abang asapso than-ik tha. Kardom. Nelitum birta pachethang akorte atum kevang apot nanglitum aphan nelitum Singnar Pator akhei atum kachingrum amei along kevang thek apot nanglitum aphan nelitum ahin pen ning kangsam akardom pajirlo. Pini ingdeng throk Singnar Pator chingthur amei. Pini ladak Kongju Kathoi Lekthe arong along, Sar Sonjoy Singnar ahem along Singnar Pator amei pado-iklo. Nelitum pining pen an ningkan throk mate ingdeng throk an nelitum kengkam nangchejorlo. Nelitum ahokpet abang ke Singnar pu Karbi angbong ta isi akhei mate isi akur anokhum do. Lasi nelitum Singnar atum ta Karbi Anglong arlo Nihang Nijang la longri hini mate la district hini arlo tame nelitum Singnar akhei mate akur ajon atum do. Labangso angbong Singnar tame Singnar Pator pu isi akur do mate isi akhei do mate anokhum do. Lasi nelitum tame la longri hini arlo mate district hini arlo tame nelitum ta chijik jam asonsi dolo. Lasi nelitum akhei tame isi akang along mate isi a-platform along dorapetji aphan bidi soro chethan pen nelitum aphusar aphisar keplang kephi lahai chingthum pen nelitum tame chingrum chen pen kedo thekji aphan nelitum bidi soro chethanji aphan si pini labangso amei padolo. Lasi nelitum nonsi kepangchengdun ason lang, ningkan throk an kengkam nangchejor tame nelitum bidi soro tame nelitum kechoklim kalilang. Nelitum akhei along abang ke kethek kat dolo meme neta nelitum kachechingde dolang. Komane ke arleng kethek keman abang ta dolo meme. Komane ke lo kacharli kedo abang ta dolo meme. Mane ke officer keman abang dolo meme. Ta nelitum ke kachechini ke, non ke retire tanglo mon, Diphu DAV Higher Secondary School along BSc teacher bon, Sir Somoy Senar, alangli ke West asor lo bon, lasi alangli Somoy Singnar me, Somoy Senar lo, alangli ta nelitum Senar, ba nelitum Singnar si chimunthilo. Ta alanglitum pen nelitum chingvai bomlo, kethek kere, kechini abangphu atum nelitum chihumripo, nelitum apor chipipo, nelitum bor-ipo. Lasi Senar ke Senar lo, Singnar lo, Singnar helo Senar lo. Lasi nelitum isivet lo lake, nelitum thangta ning choi thai ave. Nelitum Karbi atum ke alongri tin si alamthe ta sapu kacheprek dokok mati ni. Lahelo. Lasi nelitum pini amei abang ke nelitum kabor-ipon ke kadokave la Karbi Anglong East West A-Karbi la Singnar Pator akhei aphan un pulo tangte, ma un nangji aphansi nelitum, kachepangrum aphansi nelitum bor-ilo. La nanglitum kachepangrum abang ke, la mane nanglitum akemang abang ke, kadokave nanglitum chepangrum thaipo ladak iphi iphu amen kachechiniji, lapuson akemang pen la nanglitum la kachingrum abang ke. Kalanglo, kalanglo. Nelitum akaprek thangta ave. Oh, la nelitum iphu, thangta iphu, iphi amen. Nelitum akemang ke, nelitum kedo chehijikpiklo. Nelipo akorte tame ha along kaprek dodun rong pon, neli punu aphan ta neli chinidet ason manlo. Neliphu akorte ta ha konane dodun rong pon, nelitum neliphu akorte aphan ta chinidet ason dokoklo. Nelitum nang ke, keplang, kephi, nelitum anok hung, anok dang, nelitum akhei ame, nelitum bang chekakjam ason dokoklo. Thik tas nelitum ason thakthak Karbi akhei atum, anuttin akhei atum ta kachekakjam dolo, alangtum ta bang chingrumbomlo. Si nelitum ta lason thakthak si chingrum unji aphan si nelitum kabor-i dolo, lasi nelitum akaprek thangta kamatha ave. Nelitum ke, la nelitum anok hum, nelitum akhei aphan, nelitum chepangrumji aphansi nelitum kabor-i. Choro, choro.